Mae yna gymaint o bethau i wneud yma yng Nghaerdydd, allwch chi fynd am trwy'r parciau, yn enwedig yn yr Hydref lle mae'r dail newid lliw, mae mor brydferth. Wrth gwrs mae'r amgueddfa genedlaethol yma hefyd sydd yn rhywle gwych i chi fynd am tro. Wrth gwrs mae'r bywyd nos yma, mae'n brif ddinas, mae'n fywiog, mae'n wych, dyma'r lle i weld pob dim a dweud y gwir. A dwi'n un sy'n hoffi caffis hefyd, felly does dim prinder o gaffis chwaith yma. Mae yna amrywiaeth o fodiwla ar gael yn y Gymraeg, o dafodiaethau, gydlynyddiaeth, i graffu ar sgiliau iaith. Felly mae'r amrywiaeth yna yn cynnig digon o bethau gwahanol yn hytrach yna ffocws ar un peth. Dwi'n caru gramadeg y Gymraeg, so dwi really wedi joio un o modiwlau yma yn Caerdydd sydd yn edrych mewn i gramadeg. Mewn lot o manwl, so ni'n edrych ar pethau fel treigladau, ond nid jyst yn dysgu treigladau, ond dysgu pam yn unig mae treigladau yn digwydd, beth sy'n mynd ymlaen efo nhw, ac hefyd ni gallu cysylltu gramadeg y Gymraeg mewn sefyllfoedd wahanol, so falle gramadeg Ffrangeg, falle gramadeg Llydaweg neu beth bynnag. So mae hon yn modiwl dwi wedi joio mwy nawr. Mae fe'n dinasoedd mawr gyda llwyth o bethau i wneud, ond hefyd mae fe'n teimlo'n fach ar y degau weithiau, gyda adrannau fel y Gymraeg yn adran eitha bach. Mae'n teimlo yn eitha glos a mae ydych chi berthynas eitha da gyda'r darlithwyr i gyd a chi'n nabod eich cyd myfyrwyr hefyd yn eitha da. Mae wedi bod mor braf cael dod i Prifysgol Caerdydd ac a byw mywyd i drwy gyfrwng y Gymraeg, drwy fod yn ddisgybl yn Ysgol y Gymraeg, aros yn Synghennydd a wedyn parhau efo'r un bobl wedyn yn yr ail flwyddyn i fyw efo. Yn ogystal yn mynd i ddigwyddiadau gymgym a wain ddyfal, mae'n meddwl bod fi wedi gallu byw y mywyd i hollol trwy gyfrwng y Gymraeg ysbod i Gaerdydd sy'n hyfryd, oherwydd dyna be o'n i hefyd yn gallu gwneud adra yn y gogledd, felly ia, mae'n neis iawn a mae'n ei fi deimlo'n gartrefol hefyd. Mae wir yn hyfryd, yndi, dwi'n hoffi fel.